Nā, mā Tainui anō ngā take a Tainui e whakatika, e whakatau. Koirā te whakaaro o tētahi o ngā kaumātua o Kāwhia e pā ana ki ngā tautohe kua puea ake nei i waenganui i te toihau o mua o Te Kauhanganui me Kīngi Tūheitia. I Kāwhia a Roihana Nuri i te rangi nei. Koinei te marae o Mōkai Kāinga i Kāwhia. E ai ki tōna kaumātua a Nick Tūwhāngai, he uri tahi a Tānia Martin rāua ko Kīngi Tūheitia nō Tainui, nā reira me tere whakatau tēnei take. Kia tū pakari ai, kia tū toa tonu rāua, ko te Kīngi kia tū hei Kīngi, ko Tānia hei tū hei wahine toa i waenga i a mātou. Inapō, i karangahia ai e ngā marae o Kāwhia tētehi hui ki te whakawhitiwhiti kōrero hei tohu i te huarahi whakamua mō ō rātou māngai o Te Kauhanganui. Engari te nuinga o a mātou kōrero e kōrero ana mō te aroha ki te Kīngi me te karawhiu o te, o te tangata i, i te Kīngi. Kāre tika ana tērā. E 66 ngā marae huri noa i te takiwā o Tainui, pēnei i tēnei marae a Mōkai Kāinga, kua tohua a rātou māngai ki te Kauhanganui. Ko te māharahara o te iwi kāinga nei, me pēhea e pupuri tonu te mana a te Kīngi me te mana a Tānia Martin. Nō te panatanga o Kīngi Tūheitia i a Tānia Martin hei toihau o Te Kauhanganui i toko ake ai te pātai, mēnā rānei nōna tērā mana. He pērā tērā mea ngā komiti. Kāre, kāre e, kāre e roa ko tētehi ka whakahē, tētehi ka whakahē, engari te wairua o Tainui kei te noho kaha tonu, kei te tautoko kaha mātou o te uru nei i ngā mahi a Tainui. Ko te tūmanako o ngā marae o Kāwhia kia kaua tēnei take e tōia ki te kōti, engari kia whakatauria i runga i te tika me te pono. Roihana Nuri, Te Karere.